office ni mama mai mane awala chuya leni radio no nakin ni ay ay ama marti ya mama hai ora kichula không chơi đâu vậy ở bé à urga lo ni o bara bani awan mana ko bara o bara urga lo ni kuda punya mana tak apa ni itu namanya orang